Башҡортостан телерадиокомпанияһы тәҡдим итә. Дауамлы нәфис фильм Ай ҡыҙы. Төп ролдәрҙә Эльмира Саматова, Азат Йыһаншин, Рива Исхакова, Гүзәл Маликова, Сара Буранбаева, Илфат Юмағолов, Эльвира Юнысова, Ғаяз Алтыншин, Сәүиә Сираева, Айгөл Хәйруллина. Сериалдың авторы Флорид Бүләков, Әнүәр Нурмөхәмәтов ҡатнашлығында. Ҡуйыусы режиссер Әнүәр Нурмөхәмәтов. Ҡуйыусы оператор Урал Ғатауллин. Ҡуйыусы рәссам Павел Панов. Композитор Ришат Сәғитов. Тауыш режиссерҙары Нил Дистанов, Урал Халиков. Режиссер Радик Фәтхиев. Ай ҡыҙы. Нимә теләрме? Һуңғы ваҡытта ниндәйерәк китаптар сыҡты икән тип ҡарарға кергәйнем. Һуңғы китаптарҙың списогы бында, ҡарағыҙ. Рәхмәт, ғәфү итегеҙ. Һаумы, Айһылыу? Али Фатхиевич, һаумыһығыҙ. Һеҙ ҙә бындамы ни? Эйе, ултырам әле. Урамда бит йылы, рәхәт, ә һеҙ бында. Ни эшләйһең инде? Саң баҫҡан китаптарҙа ҡаҙыны беҙҙең яҙмыш. Ә һин теге тема өҫтөндә эшләүеңде дауам итәһеңме әле? Эйе, ни тиклем материал тапһам, шул тиклем ҡыҙыҡлыраҡ. Шунан Әнүәр ағай ҙа ашыҡтыра. Шулаймы? Ашыҡтыра тиһең инде, ә? Эйе, тема ҡыҙыҡлы. Былай ҡараһаң, теләһә кем эшләй алыр кеүек. Ләкин мин архивта тапҡан документтарҙы тиҙ генә таба алырҙар микән? Тәнҡит иткәндәрҙең исемдәре күптән онотолған. Ҡыҙыҡ. Һинең тырышлығыңа хатта көнләшерлек. Кемдәр инде улар? Исемдәрен әйтәм. Бына Лебединский яҙмалары, ҡарағыҙ әле. Лебединский? Эйе, китапҡа баҫылғандары түгел, ә ҡул яҙмалары. Рукопистан яҙып алдым, ҡарағыҙ. Ҡул. Быларҙы берәү ҙә уҡымаған. Бында беҙҙең халыҡтың онотолған тере тарихы. Бына күпме бында. Беҙҙең халҡыбыҙҙың тарихын. Бында ла бар. Эҙләргә лә, эҙләнергә. Был материалдарҙы ысынлап та бик һирәк материалдар бында. Эйе, шул. Так, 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 так. Әгәр ҙә беҙҙә онотолған икән, тимәк, онотолған. Ҡайҙа әле, ҡайҙа мин яҙып алайым әле быларҙы? Так, Лебединский. Нишләп былай итеп ҡарайһың? Һин насар уйлап ҡуйма тағын, мин һиңә ярҙам итер өсөн. Юҡ, юҡ, насар уйҙа түгел. Иҫемә төштө. Нимә? Институтҡа ингәндә ошо ҡулдар миңә ни ут ҡуйғайнылар? Һин артыҡ ябай ҙа түгел икәнһең. Һеҙ ҙә ябай кеше түгел. Шулай бит. Айһылыу, әйҙә мин һине кискелеккә ресторанға саҡырам, ә? Яңыраҡ ҡына асылған ресторан, милли аштар әҙерләйҙәр унда, ә? Нисек атала инде ул ресторан? Ай ҡыҙы. Ай ҡыҙы? Эйе, эйе, ай ҡыҙы. Мин унда бармайым. Нишләп? Сөнки унда минең ирем эшләй. Ире? Кем булып? Вышибалы булып. Ярата ул шулай вышибать итергә. Һәр кем үҙ һөнәрен ярата, шулай бит, Ғәли Фәтхиевич? Шулай, ғәфү ит улай. Ғәли Фәтхиевич, яҙмаларығыҙҙы онотмағыҙ, йәме? Ниңә ҡысҡыраһың, сәрелдәк, ә? Этем ҡайҙа? Ниңә кәрәк һиңә минең этем? Тағын бер аба. Эй, Хоҙайым, тағын бер бағанаймы? Бағанай түгел, минең шайым ҡына. Инәкәйем. Бөттө баш былай булғас. Ҡыҫып ҡына ултырһам ни булған? Ой, ҡороғор. Эй, Хоҙайым. Ассаламу алейкум, хөрмәтле хужабикә. Арыу ғына. Һиңә нимә кәрәк? Арбанан төшөп ҡалған сәкүшкә. Белмәйем, мин гәзит уҡымайым. Ләкин миңә эштә ҡыҙҙар әйттеләр. Бына тап һинең кеүек кеше кәрәк тинеләр. Һинең кеүек? Эйе, бына. Килеп еттем. Молодец. Молодец. Ауылды яңылышмағанһың. Бына йортто ғына яңылышҡанһың. Эйе? Һиңә бит бында түгел. Ана, ана теге йортта көтәләр. Хужабикәнең исеме Сәкинә. Так, так. Әле өйҙә юҡ, эштә. Кискеһен килерһең, йәме? Ну что ж. Рәхмәт. Эх. Кәрәкле кишер япрағы. Ну, үсемде ҡайтарҙыммы, Сәкинә? Инәкәйем. Үләм. Эй, Хоҙайым. Ғайсар һәм мөхәббәт илселәре төркөмө. Я Хоҙай, ҡара әле, әйтмәй йөрөгән. Ғайсар һәм мөхәббәт илселәре төркөмө. Ғайсар. Ғайсар һәм мөхәббәт илселәре төркөмө. Ғайсар. Ниме теге яҡта шикелле. Беренсе премьераңда һин ысын йондоҙ булып күренергә тейешһең. Хәҙер беҙ һиңә костюмдың иң яҡшыһын һайлап алырбыҙ. Йәме, Ғайсар? Ғайсар, хәҙер ошонда әйтәм бит, ошонда мужской. Былар ҙур размер. Оҡшаймы үҙеңә? Жаяртма әле, давай. Ғайсар! Идиот! Юҡ, юҡ, давай быны кейеп ҡарайым. Давай. Давай. Ғайсар, ну идиот. Юҡ, был бәләкәй бар, бар, бар. Вот, йөҙөң әле, йөҙөң әле. Вот это мне нравится. Ғайсар, мин хәҙер, йәме? Берәй әйбер алырға теләйһегеҙме? Ошо күлдәк күпме тора? Арзан ул. Бындағыларҙың иң арзаны. Һеҙгә бәлки башҡа төрлөнө һайларға кәрәктер. Бына ошоно тәҡдим итер инем. Юҡ, юҡ, ошо күлдәктең хаҡы күпме? Теләгегеҙ ошомо? Эйе. Бының хаҡы 7500. Шулай уҡмы? Эйе. Ғәфү итегеҙ. Һеҙ ҡайҙа? Давай пиджак кейҙерәм. Әйҙә, тиҙ бул, һуңлайбыҙ бит. Так. Я? Матур булдымы? Ох, шәбе. Көҙгө давай. Ғайсар, кил. Туҡта, сәсеңде. Вау! Йә, йыйындығыҙмы? Һуңлайбыҙ бит. Беҙ әҙер. Күптән әҙер инде. Һин, Айһылыу, бармайһың, что ли? Бара, нишләп бармаһын ти? Бара. Ул кейенмәгән дә бит әле. Юҡ, мин бармайым. Нимә, Айһылыу? Иртәгә тиклем ашығыс эшем бар. Шунан баланы яңғыҙ ҡалдыра алмайым бит, Ғайсар. Баланы күршеләргә ҡалдырырбыҙ тип һөйләшкәйнек бит инде. Айһылыу. Юҡ, мин баланы ҡалдыра алмайым. Һин бар. Бар, йәме? Һуңлайбыҙ бит, әй. Ғайсар, барыһы ла һәйбәт булыр. Иң талантлыһы минең өсөн һин. Бар. Ни пуха, ни пера. Йә, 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 йә. Бар, бар. Киттек, киттек, киттек. Ғайсар. Һуңлайбыҙ, киттек. Ғайсар. К черту. К черту, Айһылыу. Алла. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ? Халыҡ театрҙарының етәксеһе гвардия ефрейтор Мәғәсүмов. Һеҙҙең теләгеҙ буйынса килеп етте. Ниндәй теләк буйынса? Как гәзиттәге иғлан буйынса, әлбиттә. Йәмилә. Ә? Ниндәй теләк инде ул? Миндә. Ҡара, ҡара, күренмәй. Хәҙер, хәҙер, хәҙер. Беҙ унымы? Беҙ унымы? Никак не могу знать. Мин тик тоймалай алам ғына. Опыт, так сказать, теге тәжрибәмдән сығып әйтәм инде. Ышан Сәкинәгә. Әллә? Инәкәйем. Күҙҙәреңә баҡһам мин таң ҡалам, айҙай көләс яҡты йөҙҙәрең. Ә мин һине ғиҙеп асмандарҙы нисә йылдар, нисә йылдар, нисә йылдар, нисә йылдар зарығып эҙләнем. Ай һылыуым, айым, затың наҙың, үҙем һәүҙә тәкәббер. Эй, туғанай, фатихағыҙ итмә, етмә, ғүмерлеккә етер һөйөү бит. Гүзәл. Гүзәл. Мин һиңә гүзәл түгел. Альбина. Альбина. Альбина ла түгел. Маня. Эйе, эйе, беҙ шул Маняларҙы, няняларҙыр инде. Эй, Айсар, премьераң менән һине. Нихәл, күршем! Арбанан төшөп ҡалғандарҙан түгелбеҙ. Исемдәребеҙ Рубин. Бына һиңә мә.